strength. Amen. Nehemia 8:10. Olioli i le Alii lou malosi lea. Lau se lau pese. I never lost my hope. Ooh, I never lost my trust. Oh, I never lost my faith. But most of all, oh, I never lost my grace. Until my family. Ooh, until my Suafa Iesu. Amene. Amen. Ia, viia le Atua i lenei afiafi. Faafetai i le Atua i Lona agalelei ma Lona alofa. Ia, i lenei afiafi ua faapena ua toe tatou mafuta i luga o le tatou polokalama. Ia, i lenei afiafi, ia, e le i fai atu se faafetai po o se faatalofa, ia, e muamua ona ave ma sii le viiga i le Atua o Lona alofa ma Lona agalelei i lenei aso. E le gata o tatou feagai ma galuega o lenei aso ma lenei vaiaso, ia, aua foi le gata i lea o le tausiga o tatou aiga. Faafetai foi i le Atua i le ola ma le malosi o lo o tatou maua pea i lea aso ma lea aso. Le gata i lea, ia o Lona puipuiga ia i tatou, tatou alafai mai i lea aso, i lea taeao ma lea taeao, ia, o lo o tatou maua le ola ma le malosi na foaina mai e le Atua. Faafetai foi i le Atua, ia, ona o e o i ai lava se tala e faapopoleina ai o tatou loto. Ia, ae e faafetai la i le Atua, ia, ona o mea silisili ua ia faia. Faafetai foi i le Atua ona o lenei avanoa, ia, ua mafai ona toe faaea atu ai le tatou polokalama e pei ona faatulagaina i lenei aso. Ia, o lea e faafoi ai le viiga ma le faafetai i le Atua. Ia, e talitonu le agaga ma le loto, ia, o lo o fai manuia uma tatou i le alofa ma le agalelei o le Atua, ia, ia i tatou i lenei afiafi. Ia, o le viiga maualuga lena e faafoi i le Atua. Ia, ae faafetai i le Atua, ia, ona o lea ua toe tatou mafuta i luga o le tatou polokalama. Ia, afai ua e maimoa mai ma e tagatagai mai i lenei aso, lenei afiafi i luga o le tatou polokalama, ia, viia le Atua ua toe tatou mafuta. O lea, ia, te faatalofa atu, ia, i feoi o le talalelei, ia, i susuga i faafeagaiga ma outou faletua. Ia, faafetai, faatalofa atu le polokalama o le Jesus is the Answer Podcast, ia, i lenei afiafi. Faafetai i la outou nofo tatalo. Faafetai foi i lo outou tulivae i lea aso ma lea aso, ina tuuina atu o tagata o le Atua i luma o le Atua e ala i talosaga, ina ia faapena ona i ai le puipuiga, ia, ma le agalelei ma le alofa o le Atua. Ia, o lea ia e faatalofa atu ai le polokalama, ia, i susuga i faafeagaiga uma lava, ia, o lo o salalau ma galulue tulimanu e fa o lenei lalolagi e ala i le tautuaina le finagalo o le Atua. O lea faatalofa atu le polokalama i lenei afiafi. Ia, e faatalofa atu foi nai ou tamā ma ou tinā matutua, ia, o si o tatou atunuu, o ao sinasina o si o tatou atunuu, o lo o tui pea le mulipapaga ma tapuai ai aua le alofaiva atu o fanau i aoaoga, le gata i lea o galuega, o tausiga o aiga, a, ia, e talitonu lava le agaga, ia, o lo outou tapuaiga, ia, lea ua faapena ona i ai le agalelei ma le alofa o le Atua. Ia, ia i matou o fanau. O lea, ia e faatalofa atu ai le polokalama i lenei afiafi, ia, i o tatou matua, tamā ma tinā matutua o si o tatou atunuu, ia, o lo o salalau solo, ia, lenei kolope o lo o tatou i ai. Ia, e faatalofa atu foi, ia, i paaga masani o le tatou polokalama, ia, o e o lo o fiafia pea e omai e faalogologo i le upu a le Atua, a, ma ave le ola mo Iesu i lenei afiafi, a, lea e faatalofa atu ai le polokalama i nai o tatou aiga, uo ma e masani, ia, i luga o le tatou polokalama, tatou polokalama o le Jesus is the Answer podcast i lenei afiafi. O lea, faatalofa atu, ua a mai lou vaiaso, e a mai lenei aso, a, e tau faakemekeme le vaiaso, a, o a foi ni puapuaga sa e mafatia ma oe sa lua fetaui foi i lenei vaiaso, a, e a mai, e a mai lou loto, a, e a mai lou tagata i lenei vaiaso. Amen. Ia, o lou vaiaso, ia, agalelei lava le Atua i lou vaiaso. A, ia, e, na i ai foi lava nai, nai mea laiti foi ia taumafai foi le tiapolo e tau taumafai foi gale ia faa-stress lou mafaufau, you know, mea faale, you know, tausiga o aiga ma mea faapena, a, ia o galuega. Ia, ua taumafai lava le fili i lenei vaiaso e taumafai e foi na le fai se mea ina ia faapena ona ou faaletonu ai. A, ia ae faafetai ia i le Atua i Lona Agaga Paia sa fesoasoani ia te au, ia, i lenei vaiaso, a, sa ou mafai ai ona ou fiafia le loto, sa mafai ai ona ou tetee, a, ma aua ne i ou popole, a, i mea foi sa taiai ma au i lenei vaiaso, a. Ia, o le viiga e faafetai i le Atua, faafetai i le Agaga Paia o le Atua ua toe faamanatu mai ia te au, ia, o lo o soifua le Atua, a. O le Atua e i ai le manuia, e na te foai ia i tatou le manuia. O mea uma foi e popole ai o tatou loto, ia, e fesoasoani mai le Atua, e aveese e le Atua, a. Ia, e faafetai la i le Atua ua alu, ia, ua alu alu lenei vaiaso, ia, ua toe faamanatu mai e le Agaga Paia, a. O mea uma, o mea uma lenei lalolagi, o mea tatou te popole i lenei lalolagi, ia aua ne i fai ma mea e stress ai o tatou mafaufau, a. O mea ia le lalolagi e foi gale, e fesoasoani mai lava le Atua, a. Ae ao ia i tatou ona tatou popole i o tatou loto, a, ma o tatou agaga, ia aua ne i sao ai le fili ma aua ne i taumafai le fili ia faasese o tatou tagata, a. O lea, ia, e manaia, manaia lenei vaiaso. Ia, e ui lava ina vevela lenei vaiaso, ia, ae faafetai i le Atua i Lona agalelei ma Lona alofa. Ia, ou te talitonu foi la, ia, o lo o manuia foi oe, a. Talitonu foi o lo o manuia lou vaiaso, a. Ia, o lenei olaga, ia, e tele lava mea e tutupu i lenei olaga, a. E eseese, e eseese mea e tutupu i lea aso, ese mea e tutupu, a, ese le mea na tupu ananafi, ese faafitauli e tupu nei, ese foi faafitauli la a tatou sagai ma tatou i le aso a taeao, pe a oo atu ai le ola ma le malosi mai i le Atua, a. Ae lelei lava la le tatou o atu i le aso a taeao, ua uma ona saunia o tatou tagata i le agaga o le Atua i Lona upu, ina ia faapena ona tatou maua pea le le malosi o le Agaga Paia o le Atua i totonu o tatou loto ma o tatou ola faaleagaga, ina ia mafai ona tatou tetee le fili, ia, ma ona mailei, a. O lea, ia, afai ua tau faaletonu lenei vaiaso, ia aua le popole, a, aua le popole, o lo o soifua le Atua. E tatalo i le Atua e fesoasoani, auina mai Lona Agaga e fesoasoani ia te oe. o a ni, o a ni faafitauli, po o, o faafitauli i le tau o tupe, a o meaai, o totogiga o pili ma mea faapena, tuu i le Atua. A, tuu, o le, tuu i le Atua. E saunia e le Atua le tagata e alu atu e fesoasoani ia te oe. A, e, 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 o le Atua, o le Atua o le tele ia o auala e fai e le Atua e faamanuia, e tuuina atu ai le faamanuiaga ia te oe. A, o le a lava la le mea o lo o faapena ona stress ai lou mafaufau pe ua taumamafa ia te oe, tuu i le Atua, a, ave i le Atua ou manaoga, tuu i le Atua faafitauli, o le Atua na te fesoasoani ia te oe, o le Atua foi na te fesoasoani ia i tatou i lea aso ma lea aso. O lea ia, e talitonu o lo o faamanuia tatou e le Atua, o lo o tutusa uma tatou i faamanuiaga a le Atua. A, pei ona ou fai atu, a oo mai faigata o le olaga, a, ma puapuaga, ia tatou onosai, tatou tumau pea i le Atua, tatou faalagolago i le Agaga Paia o le Atua, a, ia aua ne i o tatou faavaivai, a, aua ne i o tatou faavaivai i taimi e tatou te sagai ai ma matagi ma afa i lea aso ma lea aso. A, a, o le Atua, e le tuulafoaia e le Atua tatou. A, e moi lava o lenei olaga, ia, e faigata i tatou sagai pea ma puapuaga. A o, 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 o le Agaga Paia o le Atua, o le Agaga Paia lea a le Atua e tuuina mai ia te oe, ina ia faapena ona tatou, a, vaavaalua ma le Agaga o le Atua i lea aso ma lea aso, ina ia tatou fai le, le, le taua faaleagaga lea, a, ae ia aua ne i faia i ni o tatou malosi, a, aua ne i o tatou faia le tatou malosi, a, o le taua lea tatou te taua i lenei vaitaimi, o taua faaleagaga. E te alu loa i lou malosi, ia, faaletonu loa taua, ae faalagolago i le Agaga o le Atua, a, let the Spirit of God fight your fight. A, o le Agaga o le Atua, e na te fesoasoani ia te oe, na te taua le taua mo i tatou. A, lenei la afiafi, ia, i faafetai la i le Atua, ia, o talitonu o lo o manuia uma lava i tatou, a, i, i, i faamanuiaga a le Atua. Amen. Ia, a, lenei afiafi, ia, o le se faasilasilaga talitonu ona ou te le o iloa po o le a le mafuaaga. Afai e, e te comment mai ae le mafai ona, ia, ona o ou fiu e tau faa-public le, le tatou live i luga o le Facebook, ia, a ou te le iloa po o le a le tulaga ua i ai. Ia, ae tatalo i le Atua, ia, ia aua ne i, aua ne i i ai se auala o le fili e taumafai e, e faasese ma faaleaga le tatou live i lenei aso. Se i taumafai atu le mea lea. Ia. Ia, talitonu e le mafai. Ia, e leai se mea o i ai, afai e te comment mai ae le i ona ua galo ona ua ou fiu e fai le, ou te le iloa po o le a le mafuaaga ua le mafai ai ona ona faa-public le tatou le tatou comment. E mafai ai ona show up mai lau comment i luga o le tatou le mea lea e faaaoga e le tatou, ia, ou te le iloa po o le a le mea ua sui ia. Pau le mea, ia, But it's okay, afai la e te comment mai, ia, na ua e silafia, ia, e le o mafai ona faitau. But I can read your comment on Facebook, A o le showina o lau comment, ia, faamalilie atu i le tatou aumai mua, ia, o le a le mafai pe te le iloa po o le a le mafuaaga. Ia. It's okay. Ah, ia, e talitonu ia o lenei afiafi. Ia, e le umi se tatou polokalama i lenei afiafi. Ah, ia, o le a le mea e fai mai le Agaga Paia i le tatou polokalama. Ia, o le a tatou faalogologo i le Agaga Paia. Amen. Ia, ae Ia, afai ua e maimoa mai lenei itula faamolemole, ia aua ne i galo na share le tatou polokalama ia i luga o le luga o le Facebook ae le gata i lea. Afai e te le i silafia le tatou YouTube, ia o le information o le tatou YouTube channel lena e alu atu i lalo a is Polites Fam 6784 a le link lena ia e kiliki ai ia e show up mai ia e te alu ai i luga o le tatou YouTube. A le o le gata i lena, ia go on YouTube, search the Tafaremo family and they will pop up the le tatou YouTube channel faamolemole. Ia ae afai e te alu e matamata i le tatou YouTube, faamolemole subscribe le tatou channel ma share le tatou YouTube channel. Ah, ia pau lava lena o lau fesoasoani i luga o le tatou polokalama. Ia ae faafetai tele lava mo outou o lo o lagolago pea le tatou polokalama, ia ma naunau pea e omai tatou te faatasi faalogologo i le upu a le Atua. Ah, o le mea taulia, ia, ia tatou faalogologo ma tatou maua le ma tatou vaaia le po o le a le finagalo o le Atua. Ah, o le upu o le mea taulia lava ia o le upu a le Atua. Ia o sisi lava mea, it's okay. Ah, o lea ia e te faafetai ai lenei afiafi ia i le tatou aiga. Ia ou te talitonu foi la, ia pei ona ou fai atu, tatou te faalagolago i le Agaga Paia o le Atua, ia na te fesoasoani mai ia e ala i le tatou upu faasoa, ia ma le umi foi e umi ai le tatou polokalama. Ah, ia o pei ona ou fai atu i lenei afiafi, ia e le umi se tatou polokalama. Ah, ia o le a e le tele foi se tatou upu faasoa i lenei afiafi. Ia ae pei ona ou fai atu, tatou faalagolago i le agaga o le Atua. Ia o lea, ia o le a tatou o i luma o le Atua i le tatalo ina ia auina mai lona Agaga Paia ina ia faapena ona fesoasoani i lona upu, ma alu atu le mana ma faauu i lona upu i lenei afiafi ina ia e malamalama ai ma ia e talia gofie i lou loto le upu a le Atua ia i lenei afiafi. Viia oe le Atua lo matou Tama, tuuina atu i lau afio le polokalama i lenei afiafi. O lea o sauni le Alii e, e folafola lau upu pe faamalosi i luga o lau polokalama. Tatalo atu le mana o lou Agaga Paia e faapena ona fesoasoani mai ia te au, faaupu ia te au i upu e tatau ona tautala ai le Alii e, faasino le Alii e ma faailoa i ou tagata o lau finagalo le Alii e, ina ia matou lagona lau upu, ia faapena ona i ai lou faamanuiaga le Alii e i lenei afiafi i luga i lau upu. Faamanuia i loto ma finagalo o e o le a matamata mai pe maua mai lenei polokalama i so o se aso le Alii, ia faapena ona i ai le faauuga i luga o lau upu. Lea Tama, faafetai i mea uma, faafetai i lenei afiafi, Faafetai foi ua mafai ona maua se avanoa toe feiloai ai ma ou tagata i luga o tapega faiilagi. Ia faapena ona faamanuia i ou tagata i lenei afiafi. Suafa Iesu. Amene. Amene. Ia, praise God. Faafetai Iesu. Ah. Ia. Ia, talitonu ia o lea o le a tatou o i le tatou upu faamalosi i lenei afiafi. Ah. Ia, o lenei afiafi, ia, o le a tatou talanoa ma tatou tatou faasoa, ma o le a tatou faamalosi foi i lenei afiafi i lenei mea o le taua o le loto, ah, your heart, ah, o lou loto. Ia, o lea o le a tatou talanoa ai ma tatou faalogologo po o le a le finagalo o le Atua mo i tatou i lenei afiafi, ia, e ala i lona upu. Ah, ia, o le tatou tusi faitau la o le a maua mai ai le tatou tusi i lenei afiafi. Na o le na o le lua lava nai fuaiupu e fai ma tusi ma fai ma autu ma tatou talatalanoa i lenei afiafi i lona upu. Ia, o le tatou tusi faitau la e maua mai le tusi o Esikielu, tusi o Esikielu, fuaiupu e 36, oi, Esikielu mataupu e 36, a o lona fuaiupu e 26 ma le fuaiupu e 27. Pei ona fai atu, na le lua lava ia fuaiupu mai le tusi o Esikielu. Ia, o le a tatou talatalanoa i lenei afiafi, ia, aua se faamalosiaga, ia, ma se fafanu ia i tatou, ia, i lenei afiafi i le upu a le Atua i lenei afiafi. Ia, Esikielu e 36, lona fuaiupu e 26, ia, ma le 27, ua faapea, Ou te avatu foi ia te outou le loto fou, ma ou tuu i totonu ia te outou le agaga fou. Ou te aveesea le loto maaa ai i o outou tino, ma ou avatu ia te outou le loto aano. Ou te tuuina atu i lou, ou te tuuina atu lou agaga i totonu ia te outou, tou te savavali ai i aʻu tulafono, tou te anaana ai foi, oi, tou te anaana foi i aʻu faamasinoga ma outou faia. O le a ou toe faitauina faamanino lelei le tatou tusi faitau i lenei afiafi. O le Esekielu 36, o lona fuaiupu 26 ma le 27. Ou te avatu foi ia te outou le loto fou, ma ou tuu i totonu ia te outou le agaga fou. Ou te aveesea le loto maaa ai o outou tino, ma ou avatu ia te outou le loto aano. Ou te tuuina atu lou agaga i totonu ia te outou, tou te savavali ai i aʻu tulafono, tou te anaana foi i aʻu faamasinoga ma outou faia. I will give you a new heart and put a new spirit in you. I will remove from you your heart of stone and give you a heart of flesh. And I will put my spirit in you and move you to follow my decrees and be careful to keep my law. Amen. Fai mai le tatou autū o le tatou faamalosi i lenei afiafi. faaulutalaina faapea, Ua na o le Atua na te mafaia ona avatu ia te oe le loto fou ma le agaga fou. Amen. Ua na o le Atua na te mafaia ona tuuina ia te oe ma avatu ia te oe le loto fou ma le agaga fou. Only God can give you a new heart and a new spirit. Ah. Le fai mai le tatou, ah, fai mai le Atua, mai le tusi, mai ou te avatu foi ia te outou le loto fou, ah, ma ou tuuina i totonu ia te outou le agaga fou. Ah, I will give you a new heart and put a new spirit in you. Amen. O lona uiga, o le loto fou, ah, ma le agaga fou, ua na o le Atua na te mafaia ona avatu ia te oe. Ah. A o tatou ola ma tatou soifua i lenei olaga, o le tele ia ona tatou mananao i mea fou. Ah. Tele o tausaga e tatou te vaai ai mea fou. Ah. O le tele foi o mea fou. Ah. E tatou te vaai ai. O le tele foi na o lou manao. Ah. I mea fou. Ah. Faataitaiga. Ah. O fale fou. Tele na tatou mananao i ni fale fou. Tele na tatou mananao i ni ofu fou. Ah. O seevae fou. Ah. Ae o le loto. E faapefea ona tatou maua le loto fou? Ah. Amen. O le loto. Le loto fou lea. E faapefea ona tatou maua le loto fou? Ah. All of us like new things. New house, new car, new clothes, new shoes. Amen. Can I get that? How can we get a new heart? Oh. Amen. O tātou o tagata Kerisiano. Ah. O oe o le tagata Kerisiano, o a'u o le tagata Kerisiano, o tātou ua ola mo Keriso, o tātou ua taua o le whānau, o atalii ma afafine o le Atua. O tātou o tagata ua faafouina. Amen. O lou sau e aumai lou ola i le Atua. Ah. Ma ave lou agaga i le Atua. Ua avea oe ma tagata ua faafouina. Ah. Faafouina i le tu o le tino, faafouina i le tu o le agaga. Ah. O le olaga tuai. Amen. O le olaga tuai sa tātou ola ai. Ah. Ua oki. Le taimi ia e te sau e ave lou ola i le Atua. O le taimi ia e te talia ai Iesu i totonu o lou loto ma avea Iesu ma ou faaola. O lou agaga tuai ma lou loto tuai, ua oti. Ah. Ua tuuina e le Atua ia te oe se loto fou ma se agaga fou ina ua e talia Iesu e avea ma ou alii ma ou faaola, ma ua e sau e ave lou ola ma e galue mo le Atua. Ah. O lona uiga, a, o tatou uiga tuai ma o tatou olaga tuai, a, ma lo tatou loto, a, ua oki, a, ua oki. Ua fou mea uma, faatasi ai ma o tatou loto. A, o mea faaletonu ma mea leaga uma sa i totonu i o tatou loto. A, ua le toe i ai se malosiaga i luga ia i tatou. Amen. Ae ua faafou e le Atua mea uma ma auina mai Lona Agaga Paia e taitaiina ai o tatou ola ma o tatou loto. A, ua le fai mai le tatou Tusi Fai Mai, Tusi Faitau, Fuaiupu 26, fai mai, Ou te avatu foi ia te outou le loto fou ma ou tuuina i totonu ia te outou le agaga fou. A, lona uiga, o le taimi ia e te sau ai e, e ave lou ola i le Atua, ma ua e salamo moni, a, i luma o le Atua, e tuuina mai e le Atua ia te oe le loto fou. God will replace your old and disgusting heart to a new and pure heart and the Spirit of God. Ah. Se vaai lelei tele o le Atua. Ah. God is so good. Ah. Po le a le leaga, ma le faigata o le loto sa ia te oe, ma le maaa o le loto sa ia te oe. O le taimi ia e te sau e talia Iesu, ah, ma ua e ola mo Keriso, o lena e tuuina ai e le Atua le loto fou mo oe, ma le agaga fou mo oe. Ah, o tatou ola mo Keriso ua faafouina uma e le Atua. Ah, na e fai mai le Korinito, ah, Korinito e 5 o lona fuaiupu 17. Fai mai o lenei, afai o ia Keriso se tasi, o le tagata fou ia. Ua mavae le ola tuai faauta, ua oo mai le ola fou. Therefore, if anyone is in Christ, the new creation has come. The old has gone, the new is here. Ah. O lona uiga, o tatou o tagata ua faafouina, ua uma ona faafouina. O ai tatou? O tatou o tagata kerisiano. Ah. Afai o oe o se tagata kerisiano, ia e iloa, ua uma ona faafouina e le Atua oe. Ua tuuina e le Atua se loto fou ia te oe, ma le agaga fou ia te oe. Ah. O tatou tagata, o tatou o tagata auauna i le Atua. Ah. Ua faafouina i tatou, o tatou loto ua faafouina foi e le Atua. E tatau ona tatou faalagolago i le Agaga Paia o le Atua, na te taitaiina lou loto. Ah. Amen. Tatou faalagolago i le Agaga Paia. Ah, o a mea o lo o trouble ai lou loto, faalagolago i le Agaga Paia o le Atua. Amen. O a faigata o lo o pologa ai lou loto, tatalo i le Atua ma ave i le Atua lou loto. Ua na o le Atua na te mafaia ona suia ma faasaoloto ma avatu ia te oe le loto fou. Ah. Fai mai le Atua, na te avatu ia te outou le loto fou, ma tuuina i totonu ia te outou le agaga fou. Ah. Amen. E ao ia i tatou ona ave o tatou loto i le Atua. Give our heart to the Lord. Whatever is troubling your heart, oh, ave i le Atua. Aua foi ne i faamaaa o tatou loto. Amen. Aua ne i maua tatou i le loto maa. Tatalo i le Atua. Afai o lo o faaletonu lou loto, tatalo i le Atua e aumai ma tuuina mai se loto fou ma se agaga fou ia te oe. A. Fai mai le tatalo a Tavita i le Salamo 51 a lona fuaiupu 10. Fai mai, Le Atua e, ia e faia se loto mamā mo a'u. A. Ma ia e faafouina se loto mau i totonu ia te a'u. A. Create in me a clean heart, O God. Renew a loyal spirit within me. Talo a Tavita. A. Amen. O le fesili, ua a mai lou loto? Ua a mai lou loto i lenei afiafi? How's your heart? Amen. How's your heart tonight? Ua ia te oe se loto mamā. Amen. Ua ia te oe se loto mamā. Do you have a clean heart? Ua ia te oe foi se loto alofa. Amen. Do you have a loving heart? Amen. Ua mai lou loto lenei afiafi. Ia tatou maua se loto fou. Have a change of heart. Afai o lou loto se loto maa, a, afai o so, afai o, o oe e maua ia te oe le loto ngā e pei e loto māikaika. A, ave i le Atua lou loto. You need a new heart from God. No. Have a change of heart. Aua ne i ia te oe le loto maa. Amen. Fai mai le Atua ou te tuuina ia te oe le loto fou. A? Fai mai ou te tuuina foi i totonu ia te outou. A? Le agaga fou. Lona uiga, e tuuina e le Atua ia te oe se loto fou ma le agaga o le Atua ia te oe, pe afai ua e manao e te sau e ave lou ola i le Atua, a, ma talia Iesu e avea ma ou Alii ma ou Faaola. Amen. Tatou vaai ai le alofa o le Atua. E ese le avatu o le loto fou ma le agaga fou ia te oe. Pe a e salamo moni, ma talia Iesu e avea ma ou Alii ma ou Faaola. E leai lava se isi e mafai ona tuuina atu ia te oe se loto fou. Ua na o le Atua. Ah. A ia aua ne i galo, afai e te le usitai, ah, aua ne i galo, po o le a le toe tuuina, po o le a le suiina e le Atua lou olaga, ah, ma faamanuia le Atua ia te oe ma avatu ia te oe se loto fou, ah, ma le agaga fou, ia aua ne i galo iā oe. Afai e te le usitai ma e le anaana i le Alii, e toe vaese e le Atua lona agaga mai ia te oe. A, ma ua toe faamaua ai oe le loto maa. A, aua ne i galo, na faamahaa e le Atua le loto o Farao. Ia vaai la i tatou, ina ne i tatou le anaana ma tatou le toe usitai i le Atua, e ese le vaese o le Atua o Lona agaga fou lea na avatu ia te oe, ia ma toe faamaaa lou loto. A, o le Atua na faia le lalolagi ma mea ua tumu ai. O mea uma o lo o i totonu o le lalolagi na fai e le Atua. Na fai e le Atua oe, na fai e le Atua au. E pule foi la i le Atua, e pule foi le Atua i mea uma. A, e pule foi le Atua i lou ola. Amen. Pei ona ou fai atu, na e i tagata o le Tusi Paia na faamaaa e le Atua le loto. A, oi. Falao. O mea e pule ai le Atua. So e ao, we have to be careful. A tatou mai e auauna i le Atua, auauna ma le faamaoni. Auauna i le Atua ma le mata'u. Amen. Ia e fefe i le Atua. E ao ia te oe ona e mata'u i le Atua. E te le mana'o e pa'ū mai le toasā o le Atua ia te oe. Ma e aua foi e te fo'ifo'ia'i i le Atua. O le Atua e le o se Atua e te ula ai. Ah. O lea, ia tatou faaeteete. Fai mai le Faataoto e 28, a o lona fuaiupu e 14. Fai mai, Amuia le tagata ua lē aunoa ona mata'u o ia, a o le ua faamaaa lona loto, e paʻū o ia i le leaga. Oh. Fai mai, blessed is the one who always trembles before God. But whoever hardens their heart fall into trouble. Amen. E fai mai, amuia le tagata, a, lona uiga, amuia oe pe afai o na e te mata'u i le Atua. A. O lou mata'u i le Atua. A. E iloa ai o oe le tagata e te auauna ma le faamaoni i le Atua. Amen. Ua tatou silafia, a. Ua tatou silafia le tala iā Saulo. A. Everybody know the story about Saul. Le tupu muamua o Isaraelu. A. Le tagata na na tofia e le Atua. Na tofi e le Atua. E fai ma ulua'i tupu. A. O le nu'u o le Atua. A. O Saulo o se tagata sa faamanuia i ai le Atua. A. Sa alofa i ai le Atua. Na ave ai foi e le Atua lona agaga. A. Sa ia te ia le loto lelei. A. Na iā Saulo le loto lelei ma le loto toa. A. Aisea? Ae foi sa ia mata'u i le Atua ma usita'i i le Atua. A. Ae te iloa, ona ua avea le maoae o le malosi sa ia te ia, ua fai ma mea ua suia ai lona loto, a, ma ua le usita'i ai i le Atua. Fai mai, o lea sa aveese ai e le Atua lona agaga mai iā Saulo. A, te iloa, o le isi lea faataitaiga lelei mo le tagata sa fiafia i le Atua i le amataga. A, sa faia le finagalo o le Atua. Amen. Sa fiafia ai foi le Atua. Tuu ai loa i le Atua le faamanuiaga i le olaga. A, ua tele o tatou mea ua maua. Tele faamanuiaga a le Atua e ala i o tatou olaga. E le gata i le tu o le agaga, aemaise le tu o le tino. A, e te iloa, tele o tatou i le taimi lenei, sa amata mai ua lelei, ae ina ua faamanuia ai le Atua, a, ua avea loa ma mea ua galo i ai le Atua ina ua tele, a, ina ua tele ma faula'i faamanuiaga a le Atua, ua siitia lou tulaga i totonu o galuega, totonu o nuu, totonu o ekalesia, totonu o aiga, faamaualuga loa le loto. A. E i ai tagata o tupu ai mea faapea. A lea e tupu iā Saulo. A. Na piki mai lava e le Atua Saulo e fai ma uluai tupu o lona nuu, o Isaraelu. Ae ona o lona malosi tele, a, ma le tele o faamanuiaga a le Atua na fesoasoani ai ia te ia i le taumafaiga o le Malo ma taitaiina o Isaraelu, ua avea ai ma mea ua oo ai le lagona ma le mafaufau ia te ia, a, ua le toe i ai lava se isi mea, ua na o ia ma le lalolagi. Amen. Tele na o tatou, a, tele foi na o taitai, a, e oo loa ina ua maua ma tele mea, maua loa le mea lea o le loto faamaualuga. Maua loa le mea lea ua leai se loto alofa. A, maua loa le mea lea ua le toe manatua le Atua. Ua le usitai i le Atua, ua maaa le loto i le Atua. A, aua ne i galo ia te oe. O le faamanuiaga na ua tuuina atu e le Atua ia te oe, e mafai e le Atua ona avatu, e toe mafai foi e le Atua ona toe aveese. Ah. Ai te iloa, tatou faalogo i le tala faataitaiga lelei lava mo mea o le tagata. Ah. Mo mea o le tagata ua oo ai le loto maualuga i le loto. Ah. Ma ua maua le loto mimika ma le faamaualuga. Ah. Ua le iloa alofa i tagata. Ua le iloa sau i lalo savavali faatasi ma tagata. Ah. Ma ua galo le Atua, o le na tuuina atu le manuia ia ia te oe ma au. A, te iloa, fai mai, ina ua le usitai, fai mai ua faamaaa le loto Saulo, ua le faalogo, a, fai mai ia, mai na vaese e le Atua lona agaga, mai iā Saulo. A, Ana e sau le muamua Samuelu lona mataupu e 16 o lona fuaiupu e 14. Na e fai mai ai, ua tea le agaga o le alii iā Saulo, ona osofia lea o ia e le agaga leaga mai le Alii. Ua tatou vaai. E lelei lava le, le, le faiga le lou taalo, ae tagu mai le Atua vaese na o mea sa faamanuia i le Atua ia te oe. Ae leaga le tanu atu o le Atua, a, avatu le agaga leaga ia te oe. A, a lea fai mai, na tuu e le Atua le agaga leaga iā Saulo. Ua vaese mai lona agaga, a, sa o le olaga o Saulo, a, sa tumu Saulo i le agaga paia o le Atua. A, o le tagata matuai fiafia i ai le Atua. A, fai mai o le tagata e aulelei, toe sili atu lona maualuga i tagata uma o Isaraelu. A, but for some reason, his power and his glory get to his head. Maua loa le mea lena, ua galo le Atua. Ua le usitai i le Atua. Amen. O le agaga la o le Atua lea sa iā Saulo, fai mai na ia vaese, mai ua tea le agaga o le alii iā Saulo, ona osofia lea o ia e le agaga leaga mai i le alii. Ia, ia tatou faitete. Ah, ia tatou faitete. Ina ne i vaese mai e le Atua lona agaga mai ia te oe, ona o lou le usitai, ma lou loto faamaualuga, ma lou loto le alofa, ah, ma ua e le iloa sau i lalo savavali faatasi ma tagata, a ua pei lava na o oe ma le lalolagi ona o le maualuga o le tulaga ma le tofi o ia te oe i totonu o lou aiga, totonu o lou ekalesia, o totonu o lou nuu, totonu o ou faafaigaluega. E vaese mai lava e le Atua lona agaga ae tuuina ia te oe le loto lea, le agaga leaga. So vaai la i tatou ina ne i tupu ai le mea lea. Ah. If God can do it to Saul, he can do it to you and me. Without a question. Amen. Ia tatou maua se loto maualalo. Ah. Afai o oe o le tagata Kerisiano, afai o lo o tatou ola mo Iesu, ah, ua tatau i ai tatou aua ne i ai se loto faamaualuga i o tatou loto. Auā foi o lea fai mai le tatou autū, ah, ua na o le Atua na te tuuina ia te oe le loto fou ma le agaga fou. O lona uiga la, afai ua tatou ola mo Iesu, lona uiga e le o toe ia i tatou se loto tuai. Ah. Ua ia i tatou le loto fou. O mea uma ua fou. When you come to Jesus and ma, ma aveina lou ola iā Iesu ma taliaina Iesu i lou loto, ua avea oe ma tagata fou. Amen. O mea uma ua fou. O le olaga tuai ma le loto fou ua oki. A ua faafouina oe i le Atua. Ah. Mai o le o se mo Keriso. E ola mo Keriso. Ua faafouina mea uma. Ah. Ia tatou maua se loto fou. Ah. Sau ai ma lau fesili. Ma le fesili i lenei afiafi. Aisea? Aisea e tāua ai le loto? Aisea e tāua ai lou loto? Aisea foi e tāua ai lou loto? Why your heart is important? Why my heart is important? Ah, why? Auā foi o le loto, o le loto na te faamatalatalaina, amen, ma faailoa mai o mea o ia te oe ma le tuaiga tagata na i ai oe. Amen. Amen. Aisea e tāua ai le loto? Ah, aisea foi le mea ua tatou talanoa i lenei afiafi i le loto? Ah, auā foi o le loto, o le loto na te faamatalatalaina mai ma faailoa mai, ah, ia te oe ma a'u, le ituaiga tagata o lo o i ai oe. Amen. Your heart will show and say the real you. Amen. O mea uma e te naunau i ai. Ah. O mea uma e te naunau i ai e fai. O ou filifiliga, o ou faaiuga, e sau uma mai ai le loto. Ah. O mea uma e te naunau e fai, o mea uma foi e, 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 e foi ngale te manao e, e foi ngale tata'i ai lou tagata. Ah. E sau uma i totonu o lou loto. Amen. Mena, fai mai, your heart will show and say the real you. Ah. O mea uma e te, ah, mea uma e ke manako ai. Ah, o mea uma foi e ke mangao e fai. Ah, e whaali uma mai a. Mai whea, mai totonu o lou loto. A, mai totonu o lou loto. O le loto foi, a, le isi lea mea la, ua mafua ai ona tatou talanoa i le loto. A, o le loto foi, e faia tonu o lou olaga. Do you know that? A. O le loto, na te mafaia ona faia le tonu o lou olaga. A. O le loto foi, na te, this is the good one. O le loto foi, na te avea oe, a, ma na te mafaia foi ona vaesea mai oe mai i le Atua. Amen. Your heart, amen. Your heart will run your life and schedule your life. Ah, o mea o lou loto, o lou loto, e, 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 e mawhaia ona taitaina ma faatonutonuga o lou olaga. Ah, o le loto foi, na te mafaia ona avea oe, ma toe vaesea mai foi oe, mai i le Atua. Your heart, it can take you toward or away from God. Ah. Amen. E mawhai e lou loto na tuu oe i le, na ave oe i le Atua. Ma faalatalata oe i le Atua. E mawhai foi o le loto ona vaesea mai oe. Mai mamao a mai vaese mamao mai a oe ma le Atua. Yes. Ai te iloa. A le lelei ma sa'o mea o i totonu o tatou loto, e lē mafai, e lē mafai lava ona tatou silafia ma maua le moni ma le tāua o le tatou mafutaga ma le Atua. Amen. Afai e le lelei ma sa'o mea o i totonu o tatou loto, e lē mafai, e lē mafai, e lē mafai ona tatou silafia ma maua le moni ma le tāua o lo tatou mafutaga ma le Atua. Without our heart in the right condition, we will never enjoy a true relationship with God. Never. Ae foi ona e sesē le mea o lo o, a, sesē mea i totonu o tatou loto. A, o tatou loto. O mea uma o la e tatou te totonu o tatou loto. We act to it. Amen. Afai a o oe a ia o lou loto o se, o se loto faamaualuga, e te faamaualuga a. Afai o lou loto o se loto e te, te loto alofa, e te alofa a. Afai a e le usitai a lou loto, e le usitai a. Ah. Whatever's in our heart, everything about us, your body, your mind will act to it. Ah. E faatonutonu e lou loto, lou olaga. Ah. Fai mai le Salamo e 139, lona fuaiupu e 23 ma le 24. Ah. Mai. Le Atua e, ia e suesue mai ia te au, ma ia e silafia o lou loto. Tofotofo mai ia te au, ma ia e silafia o ou manatu. ma ia e silafia po o iā te a'u se ala e tīngā ai, ma e taʻitaʻiina mai aʻu i le ala o le faavavau. Amen. Search me, God, and know my heart. Test me and know my anxious thought. See if there is any offensive way in me, and lead me in the way everlasting. Oh. Tatalo i le Atua. Tātou tatalo i le Atua. Ah, ina ia vaese mea le aogā o lo i totonu o tātou loto. O mea o lo faapologaina ai o tātou olaga. O lo i totonu o tātou loto, tatalo i le Atua na te foaina mai ia te oe se loto fou. Afai e faamaa lou loto, o ia te oe se loto faamaualuga, o lo o ia te oe se loto le usitai. Ave i le Atua, tatalo i le Atua. Ah. O mea lenā o na e fai ma pologa i lou olaga, ona o mea le tāua i lou totonu o lou loto. Vaese. Ah. Vaese. Ave i le Atua lou loto atoa. O ia na te avatu iā te oe le loto fou. Ia e puipui ma e leoleo i lou loto ina ia tupu mai ai ni mea lelei. Ah. O le ala lena e aogā ai ona e faalagolago i le agaga o le Atua. O le taimi ia e te suia ai ua suia e le Atua lou olaga, ua avea oe ma atalii ma afafine o le Atua. A, ua e ola mo Iesu Keriso, ua e talia Iesu Keriso i lou loto ma lou agaga. A, e ao iā te oe ona leoleo lou loto. A, ia leoleoina o tātou loto. A, ia aua ne i ai ni mea leaga, a, ma ni mea faaletonu e oo i totonu o lou loto. Pei ona ou fai atu, o le loto, na te mafaia ona avea oe i le Atua. A, ma o lou loto foi, e mafaia ona toe vaese mai oe i le Atua. A, ae foi ona ua uma ona tuu mai e le Atua lou aiā tatau e fai ai lau filifiliga. O le mafuaaga lena, e te sau loa ua avea oe ma tagata kerisiano, faalagolago i le Agaga Paia o le Atua. Faalagolago i le Agaga Paia o le Atua ua tuuina i totonu iā te oe. A, ina ia mafaia ona leoleoina lou loto. A, fai mai le Faataoto e 4 a o lona fuaiupu e 23, fai mai, ia sili ona leoleoina o lou loto i le leoleoina o mea uma, auā e tupu mai ai le amio. A, above all else, guard your heart, for everything you do flows from it. Ah. O le aogā lenā e tatau ai ona tātou faalagolago i le Agaga Paia o le Atua. Aua ne i o tātou faalagolago i le tātou malosi. Ah. O le sau o le fili, o le matuaʻi malosi a le sau o le fili. E le mafai e oe ona e taua le taua i lou malosi. E aunoa ma lou le faalagolago i le Agaga Paia o le Atua. Amen. Ae a e faalagolago i le Agaga Paia o le Atua, na te puipuia lou loto, a, e fiu lava le tiapolo e taumafai e tala'u mai ma fai mai tala ia te oe, ma tuu mea i lou mafaufau, mea sese, a, ma toe faapupula oe i le olaga tuai sa e i ai, e le mafai lava ona manumalo ai le tiapolo. Aisea? Ona foi o lo o e faalagolago i le agaga o le Atua ua tuuina i totonu ia te oe. A. Fai mai le tatou upu faamalosi. Ua na o le Atua na te mafaia ona avatu ia te oe le loto fou ma le agaga fou. A. E leai lava se isi. A. E oo le tiapolo, e le mafai e le tiapolo ona avatu se loto fou ia te oe. Pau lava le mea e avatu e le tiapolo, na o mea pepelo, na o mea e lepetia ai lou olaga, na o faigata, o puapuaga e avatu e le tiapolo ia te oe. E le mafai foi e se isi tagata ola ona avatu se loto fou mo oe. No. Ua na o le Atua. Afai e te fia maua le loto lea, ma le agaga lea, salamo ave lou ola i le Atua. Ah. Tatou, omai e ave o tatou ola i le Atua. Ia maua e tatou se loto fou ma se agaga fou. Tatou faalagolago i le agaga paia o le Atua. Ah, o mea uma lava i tatou te faia, e ao ia i tatou tagata kerisiano ona tatou faalagolago i le agaga paia o le Atua. Ah. Ua le fai mai le Atua, Ou te avatu ia te outou le loto fou, ma ou tuuina i totonu ia te outou le agaga fou. Ah. O lona uiga, o tatou o tagata kerisiano, ua fou o tatou olaga, ua tatou, ah, o mea uma ua faafou. Ia oo i o tatou loto, ua fou. Ah, o tatou mafaufau ua fou. O mea tatou te faia ua fou. Ah, fou uma mea uma. Ina ua tatou mai e ave o tatou ola i le Atua. Ah. Fai mai la le Atua, mai ou te tuuina atu lou agaga i totonu ia te outou, tou te savavali ai i au tulafono, tou te anaana foi i au faamasinoga ma outou faia. This is why it's so important to lean on the Holy Spirit of God. Just because you come and give your life to the Lord and God give you a new heart and a new spirit doesn't mean that you're going to just automatic think everything's going to be good. Nope. You have to lean on the Holy Spirit of God. E tatau ia i tatou ona tatou faalagolago i le agaga paia o le Atua. Ina ia o tatou savavali ai e ala i lona Tulafono. E ao ina sao, faasaosao ai o tatou olaga. E fesoasoani mai foi le agaga paia o le Atua i le taua o lo o tatou tau i lenei vaitaimi, taua faaleagaga. Amen. Faamanuia le Atua i lenei afiafi e ala i lona upu faamalosi i lenei afiafi. Amen. Tatou faamalolosi i le galuega a le Atua. Tatou maua se loto fou. O tatou o tagata kerisiano. Ua tatau ona fou o tatou loto. Ua tatau. Ua leva ona tatou galulue i le galuega a le Atua. So everything that comes from our heart, from our heart is new. Amen. O le agaga foi o le Atua o lo o ola i tonu ia i tatou. Na te faaalia mai i tagata le moni ma le faamaoni, le fou o lou loto ina ua e talia Iesu e avea ma ou alii ma ou faaola. Ah. Tatou galulue faatasi. Work together. Ah. Tatou galulue faatasi e fai le finagalo o le Atua. Aua ne i o tatou faalagolago i le tatou iloa ma le poto ma le tatou malosi e taumafai e fai ai le galuega a le Atua. No. Tatou faalagolago i le Agaga Paia o le Atua. Amen. O le Agaga Paia o le Atua e maua mai ai le tali sao. O mea uma e tatou te faia mo le Atua ma lana galuega. We lean to the Holy Spirit of God. Amen. O lea, ia tatou maua se loto fou. Ah. Tuu ia o tatou loto maa. Leai se mea e maua ai. Ah. Leai se mea e maua i le mea lea o le loto maa ma le loto lekea ma le loto mimika ma le loto you know, faalialia vale o le loto ma mea faapena. Leai se mea e maua ai. Ah, pau lava le mea e maua ai pe ia te oe ituaiga loto faapena, na o le tautaua ai oe i le lalolagi. Ah. A o luma o le silafaga o le Atua, matuai le fiafia lava le Atua ia te oe. Ah. E le fiafia le Atua ia te oe, ona o mea na e te faia. O mea o le tino. Ah, fiafiaga o le tino. O viiga o le tino. Tatou tagata kerisiano, aua ne i o tatou saili viiga o le mea o le tino. Ah, aua foi ne i avea tofiga ua avea ai tatou e galulue i le galuega a le Atua, ma mea e te saili ai mamalu o le tino ma le viiga o le tino. Ah. Aua. Amen. O tulaga ua tofia ai tatou e tatou te galulue ai i le Atua. Ah, ia faia mo le viiga o le Atua. Not you, not me. Ah. Aua ne i suea ai ni o tatou mamalu. Ah. A ia sue i le mamalu o le Atua. Ah. O mea uma tatou te faia, ia faailoa ai le mamalu ma le viiga o le Atua. Not us. Amen. Pe ke faifeau, tiakono, aoao, taitai talavou, po o le a le tulaga. E oo foi i totonu o tatou aiga. Tatou tama fai ma ulu ma aiga. Ah. Aua ne i maua loa, aua ne i faia ma ou viiga. Aua ne i faia ma viiga e viivii ai lou aiga. Ah. O mea uma tatou te faia, e ao ona maua ai le viiga o le Atua ma le mamalu o le Atua. O lea, o le tatou upu faamalosi lena i lenei afiafi. Faafetai i le Atua i Lona upu mo oe ma au i lenei afiafi. Faafetai Agaga Paia, tatalo i lau Afio Agaga Paia ina ia faapena ona e fesoasoani i loto ma finagalo o ou tagata i lenei afiafi, ina ia faapena ona latou malamalama ma talia lau upu i lenei afiafi. Faafetai i lau fetalai mai ia i matou i lenei afiafi. Ia o le viiga e faafoi ia te oe. Ia, talitonu, ia o le tatou polokalama foi lena i lenei afiafi. Ia, faamanuia tele le Atua ia te outou. Faafetai i le Atua i Lona upu. Ia i ai le mana o le Agaga Paia na te faamalamalama ia te oe atili Lona upu i lenei afiafi. Fai mai le tatou upu, ua na o le Atua na te avatu ia te oe le loto fou ma le agaga fou. Only God can give you a new heart and a new spirit. O lea, o le a le tulaga o na e i ai lou loto? Ia, ia avea le upu faamalosi i lenei afiafi e toe mafaufau ai ma fai ai sau faaiuga lelei. ma ave lou ola i le Atua ma lou loto i le Atua, na te faamanuia ia te oe. O lea, faamanuia tele lava le Atua i lenei afiafi, ia, i le tatou upu faamalosi. Ia, e talitonu, o tatou polokalama lena, a sina faasilasilaga lenei mo le tatou polokalama. Ia, o le aso Toonai nei, ia, o le tatou polokalama i le itula e 6, ia, pei ona masani ai, ia, o le a faapena foi, ia, o le a maua i le avanoa ma te vaavaalua atu ai, ia, ma le susuga ia Talalelei Esekia, Talalelei, Talalelei Esekia mai Amerika Samoa, ia, e pei ona masani ai ona ma vaavaalua atu ai i le tatou polokalama i Aso Toonai taitasi. Ia, aua ne i galo, ia, tune in mai i le tatou polokalama, tatou faasoa i le upu a le Atua. E aoga e faatonutonu ai ma toe faamanatu ai ma toe fafagu ai o tatou ola faaleagaga. O lea, ia, faafetai tele i le Atua, aua ne i galo le tatou polokalama, ia, i le Aso Toonai, i le itula e 6 i le afiafi, ia, ma le susuga ia Talalelei. Ia, o le talitonu, ia, o le tatou polokalama lena, faafetai i lenei afiafi, faafetai i lou maimoa mai, faafetai foi le tala mai o aao, ia, ma tatou faalogologo i le upu a le Atua i lenei afiafi. O lea, faamanuia le Atua ia te oe ma lou aiga, le gata i lea, ia, ia manuia toe aso o lenei vaiaso, aso faigaluega, ia le aso Faraile, pe a oo atu ai le ola ma le manuia. Ia, ae talitonu, ia, tatou polokalama lena. Ia, ae avea lenei taimi, ia, e faatalofa atu ai ma faatofa, ia, i le boss o le tatou polokalama, ia, le tuafafine ia Fina i lenei afiafi. Fina, ia alofa atu le polokalama mo oe boss i lenei afiafi. Talo pea i le Atua ina ia maua pea oe le tuafafine le ola ma le malosi. Talo foi i le Atua ina ia faapena ona i ai pea lona faamalologa ia te oe le tuafafine. Ia i lenei afiafi, sau se aso i luma, tatou feiloai i le aso paia o le Atua, pe a oo atu ai le ola ma le malosi o lea. Faafetai maimoa mai i lenei afiafi i o tatou aiga, ia, ma o tatou o i lenei afiafi o lea, ia manuia tele lenei afiafi, ia, e le gata i lea, ia, le aso Faraile a taeao, ia, ia manuia galuega i le aso a taeao, ona o Iesu, ia, amen. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way.